Mae'r cwrs mae'n ei dysgu lot o fi am sgiliau ffotograffic, dysgu siwt i ddefnyddio botymau gwahanol ar fy nghamrau, dysgu tyn bach fwy am sain, goleio a hefyd bach o olygu. Felly, os ych chi fel fi eisiau gallu creu fideos ych chi'n ar gyfer pa bynnag bwrpas, wel, hwn yw'r modwl ych chi. Ac wrth gwrs, chi'n gallu gwneud e trwy gyfrwng Gymraeg, a fwy o pwysig, am ddim! Mae hwn yn gwrs sy'n arbennig ar gyfer pobl sydd mewn gwaith yn barod. Mae o'n gwrs sydd yna i ddatblygu sgiliau digidol a technegol y gweithle presennol. Ac allai ddim camol o ddigon, dwi yn cael andros o fydd allan ohono fo. Mae rhaid i fi ddweud bod fi wrth y modd gyda chynnwys y cwrs a hefyd y ffordd mae'n cael ei gyflwyno i ni. I fi wneud popeth o adre, mae'r darlithiau i gyd ar-lein, mae'r teflenni gwaith yna a tasgau ymarfer, ac yna mae'r reina yn paratoi ni ar gyfer yr aseniadau sydd yn heriol, mae'n rhaid bod yn onest, ond i fi yn teimlo bod y tasgau a'r darlithiau a'r tutorials i'n cael cyfarfod byw unwaith yr wythnos dros fideo, bod reina wir yn helpu baratoi fi ar gyfer yr aseniadau. Nes i benderfynu dilyn y cwrs cynhyrchu cyfryngau uwch gan fod yn cynnig y cyfle perffaith i fi ddatblygu sgiliau sydd angen arnau ym mhob waith bob dydd, er enghraifft sgiliau marchnata. Dwi'n bennaf yn gweithio ar greu cynnwys ar gyfer cyfryngau cymdeithasol y cwmni a marchnata rhaglenni, teledu a radio. Felly mae'r cwrs yma'n gyfle i wella'r sgiliau sydd gen i'n barod a datblygu rhai newydd fydd o gymorth i fi yn y diwydiant. Benodol, dwi'n gwneud y modiwl Gralleg Gymhwysol. Bwriad ydy ni allu symud ffwrdd o profesiwn dwi yn efo Uwan, sef coginio, a gweithio teg at greu fideos proffesiynol i'r byd bwyd Gogledd Cymru. Dwi'n mwynhau'r cwrs yn ofnadwy. Mae'r cefnogaeth yn wych. Dwi heb wneud cwrs i bobl ar-lein o'r blaen a mae'r deunydd sydd ar Blackboard heb i ail, a mae modd gwrando ar liwt yn hun ac gwneud yr aseiniadau fel maen nhw'n gyfynnu. Mae e'n gyfle ffantastig, mae'n gyfle gwych i bobl sydd â ddiddordeb mewn sernio eu sgiliau yn y diwydiannau creadigol. A'r newyddion arbennig ar hyn o bryd yw eu bod nhw am ddim. Mae'r cwrs am ddim i bawb sydd yn hunan gyflogedig, mae'n gyfle i wella ar y sgiliau na chi wasa wedi eisiau gwella arnyn nhw, ond ddim wedi cael amser yn neud o'r blaen. Dyn ni'n argymell unrhyw un sydd yn teimlo bod nhw angen datblygu ac uwch sgilio er mwyn falle gwneud yn siŵr bod nhw mor ymwybodol a hyddysg yn y gofynion mae cyflogwyr yn rhoi ar y gweithle ar hyn o bryd er mwyn gwneud yn siŵr bod pawb yn deall sut i gyfathrebu ddigidol. Hwn ydy'r cwrs yn sicr. Ac os i chi yn athro mewn ysgol uwchradd neu gynradd ac yn edrych i uwch sgilio mewn rhai o'r agweddau digidol yma i chi falle'n llai hyderus arnyn nhw, byddwn ni wir yn argymell bod chi'n cysylltu gyda adran y cynhyrchu cyfryngau uwch y brifysgol.